A croeso i Barc Latham. Mae'n ddiwrnod hyfryd y fan hyn yng nghanolbarth Cymru. Fymryn yn o'r. A'r balan ymosod yn syth o'r gic gynta. Mae Kieran Smith a'r ymdrech acrobatedd y croesiad yn un cynnar, yn rhy gynnar i amddiffyn y Drenewydd. A Dave Jones, wel, yn bod yn effro o fewn yr eiliadau cynta. Rhwydd i Sears. Cliriad wedi bod yn well. Nôl i'r canol gan Burke. Dros ben pawb, heibio i bawb ac i mewn i'r gôl. Nathan Burke yn cychwyn y gêm am y tro cyntaf tymor hyn ac yn gwobrwyo i dîm rheoli. Dwi'n ame fod e wedi golygu mynd am y gôl. Mi oedd hi'n croesiad da, ni'n peryglus. A dim ond codi'r bel o gefn y rwyd mae Dave Jones yn gallu wneud. Walker eto. Hwn i'r canol, mae Williams yn aros! O, gyffyrddiad gwych am gôl! Wel, y cefnogwyr yn gorfoleddu er croesiad yn berffaith, ond y cyffyrddiad na yn un penigamp gan Aaron Williams. Ei bedwaredd gôl ar ddeg y tymor hyn yn unioni'r sgôr. Bel ymlaen. Dyma Newell. Wall yn aros amdani yn y canol. Mae Roscrow pen bella hefyd. Newell, dyma Roscrow. Wall, Roscrow! Y balan taro nôl yn syth o fewn eiliadau. Nôl ar y blaen. Roscrow sy'n dathlu, ond mi oedd Wall a Newell yn gyfrifol am y llanast yn y cefen i'r Drenewydd. Rondo yw'r targed bron bob tro. Roscrow. Y bel di cwpo o'r drad! Venables yn bwrw'r postyn. Walker. Parhau. Rushton. Cymanu hon. Walker. Kevin wrth gôl. Yn parhau ar y meddiant. Yn cholli ddyn y pen draw. Mae'n drosedd. Trod Sutton yn damsgel ar, ar Newell. O, mae gardyn coch. Wel, hwnna wedi syni pawb, ond yn ôl y dyfarnwr. O'n i'n disgwyl hwnna. Mae neb yn ei disgwyl i Crys coch neu gwyn. Gornel i'r tîm cartre, peniad ar y postyn pella, a dyna'r gôl. Callum Roberts y cefnwr chwith yn ymddangos ar y postyn dde ac yn rhwydo i'r tîm cartre yn unioni'r sgôr er i bod nhw lawr i ddeg dyn. Mae'r Drenewydd i brwydro'n ddyfal drwy'r prynhawn, wedi bod ar ei ôl i'r rhan fwyaf prynhawn. 5 munud i'w ychwanegu. Williams. Os yna gyfle arall fan hyn i'r Drenewydd. Dyma Mwandwe. Cowans ar y wyth iddo fe. Digon yn y canol. Nôl Mwandwe. Hanner cyfle. Yr ergyn yn ffyrnig. Yn erbyn yr amddiffynnwr. Yr ergyn eto mewn i'r gol! Robles yn dathlu y Drenewydd yn dathlu. Mae pawb yng nghanolbarth Cymru'n dathlu. Am ddrama ar ddiwedd y gêm hyn. Mwandwe yn trio creu Yr ergyd gynta yn erbyn yr amddiffynnwr, y bêl yn adlamu yn ffodus. A Louis Robles yn bwrw honna heibio i Harry Lloyd yn y gôl a'r bala. Y triphwynt yn diflannu a'r tîm cartre ar y blaen.